Mai te utu mō te kai ki te utu e whakawhiwhia ana ki a tātou mō te mahi. Ēnei take e rua nei e pā kaha ana ki a tātou te Māori me te pūtea ka toe mai ki ō tātou pūkoro. He ai ki a Tatauranga Aotearoa, ko tōna 900 ōrau te iti iho, te 9% mō taku hē, te iti iho o te utu mahi ki ngā wāhine i te utu mahi ki ngā tāne. Engari he nui atu i tērā te iti iho o te utu mahi ki ngā wāhine Māori. Nō reira, i tēnei rā o te wahine puta noa i te ao, ka whakarewahia e te kāwanatanga he pūkete utu hei whakakapi ake i te whārua kei waenganui i te utu mahi ki ngā wāhine me te utu mahi ki ngā tāne. Anei rā a Muriwai hei. Ko David McLean te kaiwhakahaere o mua o Westpac. E tū māia ana ia mō te utu ōrite, wahine mai, tāne mai. I think we should all feel angry that people are being treated unfairly. Many of people have sisters, we all have mothers, so um, you know, even the men should care about fairness for women. Ko Westpac tētahi o ngā kamupene nui kua haumi ki tēnei rārangi umanga. Kia whakaatu i te wehenga o te utu i waenga i te tāne me te wahine. E mōhio ana pai a David kei raro a Māori e pūtu ana. So for every dollar that a Pakeha man earns, a Maori man earns 86 cents. A Maori woman earns 81 cents for every dollar a Pakeha man earns. That's nearly a fifth less. That is pretty bad and, you know, quite frankly, it's, you know, I feel whakamā about that. We should all be embarrassed about it as a country. Ko te pātai, he aha e iti atu nei te utu mō te wahine? E ai ki tēnei pou, ka kitea pea te whakautu inā te timata te wahine ki tētahi mahi hou. Paid less just because you've been probably discriminated against early on in your organisational career. You, you got the lower level of the pay band. Uh, and that's kind of stuck with you as you've pro, you know as you've progressed through a company. E ai ki a Tā Hā, nā runga i te ahurea o te wahine, e kore e tinga kia whawhai tonu rātou mō te utu tika mō te mahi. Evidence from our nearest neighbours Australia show um, companies that sign up to this type of thing year on year lower their pay gaps. Ahakoa kua rarau mai ēnei kamupene nui ki tēnei terenga te wahanga o te utu, kai reira tonu ērā atu o ngā kamupene kāore anō kia eke ki tēnei kaupapa. Muriwai hei Te Karere.